Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, грешности наших везде сый, вся исполняяй, сокровище благих, жизни Подателю, прииди, вселися в ны, очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Христу Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Самому Христу Цареви и Богу нашему. Благослови, душе моя Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело во исповедании, и велелепоту облеклся еси, одеяйся светом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу, покрываяй водами превоспрения своя, полагаяй облаки на восхождение свое, ходяй на крылу ветреню. Творяй ангелы своя духи, слуги своя пламень огненный, основаяй землю на тверди, и не преклонится век века. Бездны яко риза одеяния, на горах станут воды от запрещения Твоего, побегнут от гласа грома Твоего убоятся. Восходят горы и низходят поля в место, еже основал еси им, предел положил еси, икоже не преидут, ниже обратятся покрытия землю. Посылаяй источники в дебри, посреди гор пройдут воды, напояют вся звери сельная, ждут и на горы жажду свою. Тогда птицы небесная привитают, от среды каменя отойдят глас. Напояй город превоспрени свое, от плода дел твоих насытится земля. Прозябаяй траву скотом и злак на службу человеком, извести хлеб от земли и вино веселит сердце человека. Умастити лице елеем и хлеб сердце человека укрепит, насытятся древа польская, кедры ливанския, иже еси насадил. Там и птицы возгнездятся, и радиво жилище предводительствует ими. Горы высокия еленем, камень прибежище зайцем сотворил еси. Луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть ночь, в ней же пройдут вся звери, дубравы низкия, в нерыкающия восхитити и взыскати от Бога пищу себе. Воссия солнце, и собрашася, и в ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое, на делание свое до вечера. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Исполнися земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, там и гади, ихже несть числа. Животное малое с великими, там и корабли преплавают. Змии сии, егоже создал еси, ругатися Ему, вся к Тебе чают, дати пищу им во благо время. Давши Тебе, им соберут, отверзши Тебе руку, всяческая исполнятся благости. Отвращеши Тебе лице, возмятутся, отымеши духа их, да исчезнут, и в персть свою возвратятся. Возлиши Духа Твоего, и созиждутся, и обновиши лице земли. Буди слава Господня вовеки. Возвеселится Господь о делех Своих, презираяй на землю и творяй ее трястися. Прикасаяся горам, и дымятся. Воспою Господеви в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Да усладится Ему беседа моя, аз же возвеселюся о Господе. Да исчезнут грешницы от земли, и беззаконницы, якоже и быти им. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой, положил еси тьму, и бысть ночь. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышем мире и о спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе I Твоих. О всех причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимой стране Российской, православных людех ея, братьях ея рассеяниях сущих и о спасении их. О стране сей, властех и воинстве, и о всех верою и благочестием живущих в ней Господу помолимся. Господи, помилуй. О еже избавити люди своя, враг видимых и невидимых наших, утвердити их в едином силе, любви и благочестии Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем святом граде, стране и верою живущим в ней Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздуха, по изобилию плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всяких скорбей, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Глас четвертый. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, на глас моления моего, яко воззвати ми к Тебе. Услыши мя, Господи, да исправится молитва моя, яко водою приготовлю воздаяние моею, жертву вечерняю. Услыши мя, Господи. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение несть. Имене ради Твоего потерпехся, Господи, потерпе душа моя слово Твое, упова душа моя на Господа. От стражи утренней до нощи, от стражи утренней да уповает зря на Господа. Аре безбожного и злочестивого прегибания, тверды ли догматов Твоих же неодолеющий, правым же словом учения, православного божества, священномучениче отче, утвердил еси, тем Твои Пресветлые и Спасительные прияй, Царствие показал Отче, человеколюбие. Яко у Господа милости много, у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Течение совершивше Тя, и веру соблюдша, иерарше блаженне, Христос венчал, светлым венцем ради, и украсил Твое исповедание досточудие, всем небесное наследие прием, Спасу молитися, пастирающих Тя. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек. Павле всеблаженне, исповедание терпеливейше, светле благоухающихся престал терпый, от всякия обиды, всякаго греха и бури, сластей и рачительства отче избави, яко мученик непоборим, иерарх благоприятель, дерзновением воздержавша Христу Богу нашему. Слава. Глас первый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Архиерейской одежде одея вси, преподобне отче, тезоименитому Павлу поревновал еси, гонения претерпев и обстояния в своих пресных болезнех, вредословное мнение Ариево посрамил еси, и пострадав бо за безначальную единосущную Троицу, злочестиваго и духоборца низложил еси Македония и православную всему искренни веру, с невещественными водворяющеся ангелы, с ними же и ныне моли спастися душам нашим, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Радуйся, радосте прадедов, солнце видевше свет вечерний. Во имя Отца, Сына и Святаго Духа. Бога достойны еси во вся времена пет быти гласа преподобными, Сыне Божий, живота этим же мир Тя славит. Господи, мир всем. Премудрость, вонмем. Прокинем глас пятый. Боже, во имя Твое спаси мя, и в силе Твоей суди ми. Боже, во имя Твое спаси мя, и в силе Твоей суди ми. Боже, услыши молитву мою, внуши глаголы уст моих. Боже, во имя Твое спаси мя, и в силе Твоей суди ми. Боже, во имя Твое спаси мя. И в силе Твоей суди ми. Сподоби, Господи, вечер сей без греха сохранитися нам, благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми мя оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети мя оправдании Твоими. Господи, милость Твоя во век, злу руку Твою не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Вечера сего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощения, оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира вере у Господа просим. Подай, Господи. Прочее же время живота нашего в мире и покаянии скончаться у Господа просим. Подай, Господи. Христианские кончины живота нашего безболезненны, неопасны, мирны и доброго ответа на Страшном Судище Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Благ и Человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. Помилуем. Главы наша Господеви преклоним. Тебе, Господи. Буди держава Царствия Твоего благословенна и препрославлена, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Глас шестый. Господи, апостоле спостигоша иногда. Господи, апостоле спостигоша иногда плавна сетьми глубину морскую, иногда же высоту Царствия учения ради, пагубу блаженства недостижимую глубину испыташа, абоже верою неописаннаго Твоего недра достигоша, и недра проповедаше Бездетнаго Твоего Сына. Тех молитвами и всех святых помилуй нас. Тебе возведох очи мои, Живущему на небесеси, яко очи раб в руку господей своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, тако очи наша ко Господу Богу нашему, донде живущие грехны. Иногда ученицы Твои, Христе, в корабле обуреваеми вопияху: Учителю, спаси нас, погибаем. И ныне мы вопием: Человеколюбче, спаси нас, избави нас от бед наших, молимся. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, ныне паче наполнися души наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Крест Твой, Господи, мученикам бысть оружие непобедимое, видевшим предлежащую смерть и презряще будущую жизнь, упованием еже на Тя укрепляхуся. Тех молитвами помилуй нас. Слава, глас вторый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Священницы Твои облекутся в правду, и преподобнии Твои возрадуются. Преподобне отче. раскинул пустыни, победил еси пот, верою укрепляем, на камени утвердил еси Твое стадо, от всякия ереси ненаведно. Тем с ангелы, ликовствуя, Спасу молися: в мире сохранити вся душам нашим. Слава глагола. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Опасную пучину преплыв, издержания ветром, страстей бури избегл еси, преподобне. Тем наименованием тезоименит быв божественному Павлу, гонения претерпел еси и обстояния, озлобляем грехи еретических языкоборий. Тем Ариева низложил еси мнения, и Несториевы ереси победив, Церкви Христовой явился еси ревнитель. Того моли, раше блаженный, спастися душам нашим, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко плодовита маслина дева израстит себе плода животнаго, плодоносити миру велия богатую милость. И не отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей свет во откровение закону, славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Божественное вероисповедание другого Павла Патерка, ревнителя во священницех показа. С возопиетии Авель ко Господу и Захария на кровь праведная, отче преподобне, Христа Бога моли даровати нам велией милости. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пророцы проповедаша, апостоли научиша, мученицы исповедаша, и мы веровахом в Богородицу Тя воистину сущую, тем и величаем Рождество Твое неизреченное. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молимся, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, о господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе, первоиерархе Русской Церкви, господине нашем преосвященнейшем епископе Николае, всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о благохранимой стране Российской, православных людех и о Отечестве и России неслушных, и о спасении их, о стране всех всяких воинствия, и о всех верою и благочестием живущих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Господу нашему, еже избавити ныне своеобразно измыленных и невидимых наших, утвердити единомыслие, братолюбие и благочестие. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных христомарами, создательницах сего храма сего и о всех прежде почивших отцех и братиях, зделе паче и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, просвещении, прощении и оставлении грехов рабов Божиих, братий, святаго храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих, блестящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Премудрость. Владыко, благослови. Сей благословен Христос Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся, припадем к Христу Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся, припадем к Нему, Христу Цареве Богу нашему. Услышит ся Господь в день печали вашей, спасение Бога Иакова, послухает вам частота благовестия, соскучася и вся покоившася, да не верующим поведастся Господь о сердце твоем, и советовал вам, возрадуемся спасении твоему, во имя Господа Бога нашего возвеличимся, исполнит Господь прошение твое, ныне познах, яко спасет Господь Христа Своего, услышит Его с небес из святаго Своего, исполнит спасение десницы Его, исполнит колесницы десной Его. Юже во имя Господа Бога нашего призываемся, и спяси, идущии падошим, юже воставшим исправихумся. Господи, спаси царя, и услышим их, оньже аще в день призовемся. Господи, силою Твоею возвеселится царь, и спасением Твоим возрадуется зело. Желание сердца его дал еси ему, и хотение уст его не еси лишил его, яко предварил еси его благословением, и восстым положил еси на главе его венец, и поставил честно, живота просил еси себе, и дал еси ему долготу дней во век века. Верую, славою Его, спасением Твоим, славою велелепия возложиши на него, яко даси ему благословение век века, возвеселиши его радостию с лицем Твоим. Яко царь уповает на Господа, и милостию Вышняго не подвижется, да обращется рука Твоя всем врагом Твоим, десница Твоя да обращет вся ненавидящия Тебе, яко положиши их, яко печь огненную во время лица Твоего. Господь гневом Своим сметет я их, снесть их огнь. Плоды под земли погубиши, и семя их от сынов человеческих. Яко уклониши от лица зла, помыслиши советы, ихже не возмогут составити, яко положиши я прибегли из врат твоих, уготовиши лице их. Вознесися, Господи, силою Твоею, воспоем о Твоем: сила Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояния Твоя, победу православным христианам, сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Вознесыси на крест волею Отца, заимникому Твоему новому жительству щедроты Твоя даруя, Христе Боже, возвесели силою Твоею православных христиан, победу даяй им, супостата пособия, мощью Твоею оружия мира непобедимую победу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предстательству страшному непостыдному не презря, благая молитв наших Всепетая Богородице, утверди православное жительство, спаси их, имже повелела еси правити, и подаждь нам с небесе победу, зане родила еси Бога едино благословенная. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине отце нашем, святейшем патриархе, о господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе, первых иерархах Русския Царственной Церкви, о господине нашем преосвященнейшем епископе Николае, за всю братию и за вся христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Имене Господне, Владыко, благослови. Слава Святей, Единосущней, Животворящей, Нераздельней Троице, всегда, ныне и присно и во веки веков. Слава вышних Богу, на земли мир, в человецех благоволение. Слава вышних Богу, на земли мир, в человецех благоволение. Слава вышних Богу, на земли мир, в человецех благоволение. Господи, устами отверзеши уста моя, возвестят хвалу Твою. Господи, устами отверзеши уста моя, возвестят хвалу Твою. Господи, что сел на уши стужающия, мир многим восстает на мир многим, разреши многим спасение ему глас его. Иже: Господи, Заступник мой еси, слава моя, и возносих главу мою. Гласом моим ко Господу воззвах, услыша мя от горы святыя Своея. Аз уснух и спах, востах, яко Господь заступит мя. Не убоюся от тем людей, опрсно падающих на мя. Воскресни, Господи, спаси мя, Боже мой. Яко Ты поразил еси вся враждующия ми силу, Тебе грешнику сокрушил еси, Господне, и спасение на людех Твоих благословение Твое. Аз уснух и спах, востах, яко Господь заступит мя. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим накажеши мене. Яко стрелы Твоя вонзоша во мне, утвердил еси во мне руку Твою. Несть исцеления плоти моей от лица гнева Твоего, несть мира костех моих от лица грех моих. Яко беззакония моя превзыдоша главу мою, яко бремя тяжкое тяготеша на мне. Усмердеша и согниша раны мои от лица безумия моего, пострадах Господи, пред Тобою вся желания моя и воздыхания моя, от Тебе не утаится сердце мое. Смятеся остави мя сила моя и свет очей моя, и то несть со мною. Друзи мои, искреннии мои прямо мне приближишася, и сташи ближнии мои, далече мя не сташи, и нуждахуся, ищущии душу мою, ищущии зла мне, глаголаху: суетна и льстивна весь день поучахуся. Аз яко глух не слышах, и яко нем не отверзаю уст своих, и бых яко человек не слыша, и немый во устех своих обличение. Яко на Тя, Господи, уповах, Ты услышиши, Господи Боже мой. Яко рею, да никогда порадуют ми ся врази мои, никогда подержатися ногам моим, на мя велеречивша. Яко аз на раны готов, и болезнь моя предо мною есть выну Тебе. Яко беззаконие мое аз возвещу, и попекуся о гресе моем. Врази же мои живут, и укрепишася паче мене, и умножишася ненавидящии мя без правды, воздающии ми злая во благая, оболгаху мя, зане гонят по пустыни. Не остави мене, Господи Боже мой, не отступи от мене, во ми в помощь моя, Господи, спасения моего. Не остави мене, Господи Боже мой, не отступи от мене, во ми в помощь моя, Господи, спасения моего. Боже, Боже мой, к Тебе утренюю возжада Тебе душа моя, к оруженному Тебе плоть моя, в земли пустей, непроходней и безводней. Тако во святем явися Тебе, видети силу Твою и славу Твою, яко лучшая милость Твоя паче живот, устне моим хвалити Тя. Тако благословлю Тя в животе моем, и имени Твоему воздержу рцу мое, яко от тука и масти да исполнится душа моя, и уста моя радости восхвалят Тя, уста моя. Аще поминах Тя в постели моей, наутро и причастих Тя, яко был еси помощник мой, в кровли рода Твоего возрадуюся. Пререпе душа моя по Тебе, мене же прияй десница Твоя. Теже в суд искаши душу мою, в недр преисподняя земли, предадятся в руки оружия, части лис его будут. Царь же возвеселится о Бозе, похвалится всяк, кленыйся Им, яко заградишь еси уста глаголющих неправедное. Наутро и поучахся в Тя, яко был еси помощник мой, в кровли рода Твоего возрадуюся. Пререпе душа моя по Тебе, мене же прияй десница Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже, спасение моего, во дни воззвах к нощи пред Тобою, да внидет пред Тя молитва моя, приклони ухо Твое к молению моему. Яко исполнися зол душа моя, живот мой да приближится ко временем во снисходящем в гроб, бых яко человек без помощи мертв в свободе. Яко язва имя спящего во гробе, ихже не помянул еси к тому, и те от руки Твоей отрину мене быша, положиша мя в гробе преисподнем, в темных гасениих смертныя мене. Пред еси ярость Твоя и вся вонь Твоя навела еси на мя. Удалил еси знаемых моих от мене, положиша ми мерзость себе, предна бых и нисхождах. Очи мои изнемогости от нищеты, воззвах к Тебе, Господи, весь день, воздех к Тебе руце мои. И да мертвым твориши чудеса, или братия воскресят и исповедатся Тебе? И да повесть кто во гробе милость Твою, истину Твою в погибели? И да познаны будут во тьме чудеса Твои, правда Твоя в земли забвении? И аз к Тебе, Господи, воззвах, и утро молитву мою предвари Ти. Скоро, Господи, отрееши душу мою, отвращаеши лице Твое от мене. Нищ есмь аз и в трудех от юности моея, вознесшеся смирихся и изнемогох. На мне приидоша гневе Твои, устрашения Твоя возмутиша мя. Обыдоша мя, яко вода, весь день держаша мя в путле. Удалил еси от мене друга и искренняго, и знаемых моих от страстей. Господи Боже, спасение моего, во дни воззвах в нощи пред Тобою, да внидет пред Тя молитва моя, приклони ухо Твое к молению моему. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззакония твоя, исцеляющего вся недуги твоя, избавляющего от истления живот твой, венчающего тя милостию и щедротами, исполняющего благих желаний твоих, на лице яко орля юность твоя. Творяй милостыню Господь и всем обидимым, сказа пути Своя Моисееву, сыновом Израилевым падения своя. Щедр и милостив Господь, долго терпелив и многомилостив, не до конца прогневается, ниже во век враждует. Не по беззаконием нашим сотворил есть нам, ниже по грехом нашим воздал есть нам. Яко по высоте небесней от земли утвердил есть Господь милость Свою на боящихся Его. Елико отстоит восток от запада, удалил есть от нас беззакония наша. Якоже щедр Отец сыну, щедр Господь боящимся Его. Яко Той позна создание наше, помяну, яко персть есмь мы. Человек яко трава, дни его яко цвет сена, тако отцветет. Яко дух пройдет в нем, и не будет, и не познает тому места своего. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правда Его на сыне их сынов, хранящих завет Его и помнящих заповеди Его творити я. Господь на небеси уготовал престол Свой, царствует и всеми обладает. Благословите Господа, вси ангели Его, сильнии крепости, творящии слово Его, слышати глас словес Его. Благословите Господа, вся силы Его, слуги Его, творящии волю Его. Благословите Господа, вся дела Его на всяком месте владычества Его. Благослови, душе моя, Господа, на всяком месте владычества Его. Благослови, душе моя, Господа. Господи, услыши молитву мою, вниши молению моему во истине Твоей, услыши мя в правде Твоей, не имей суд с рабом Твоим. Яко не оправдится пред Тобою всяк живый, яко погна прах душу мою, смирил есмь в землю живот мой, посадил есмь в темных, яко мертвого, яко уну во мне дух мой, во мне смятеся сердце мое. Помянух дни древния, поучися во всех делех Твоих, в творениих руку Твоею поучахся. Воздех к Тебе руце мои, душа моя, яко земля безводная, Тебе скорбь. Услыши мя, Господи, исчезет дух мой, не отврати лица Твоего от мене, и уподоблюся нисходящим в гроб. Слыши нас, сотвори ми завтра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи ми, Господи, путь, в оньже пойду, яко к Тебе взях душу мою. Изми мя от враг моих, Господи, к Тебе прибегох. Научи мя творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой. Дух Твой благий наставит мя на земли правой. Имени Твоего ради оживиши мя правдою Твоею. Изведеши от печали душу мою, и милостию Твоею потребиши враги мои, и погубиши вся страждущия души моей, яко аз раб Твой есмь. Услыши мя, Господи, в правде Твоей, не прииди в суд с рабом Твоим. Услыши мя, Господи, в правде Твоей, не прииди в суд с рабом Твоим. Дух Твой благий наставит мя на землю правую. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. О сущем мире и спасении душ наших Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей, соединении всех Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. О великом господине отце нашем, святейшем патриарсе Кирилле, господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе, первоиерархе Русской зарубежной церкви, о господине нашем преосвященнейшем епископе Николае, о честнем пресвитерстве, о Христе диаконстве, всем причте и людех Господу помолимся. О богохранимой стране Российской, православных людех ея, о владычестве и рассеянии сущих, и о спасении их, о стране сей, властех и воинстве ея, и всех верою и благочестием живущих в ней Господу помолимся. О еже Избавителю ныне свой враг видимых и невидимых наших, утвердити, единомыслие, братолюбие и благочестие Господу помолимся. О граде сем, всяком граде, стране, верою живущих в них Господу помолимся. О благоволении воздуха и семени плодов земли, временех мирных Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. О избавитися нам от всяких скорбей, гнева и нужды Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. О Господи, истинно благословен гряде во имя Господне, исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Господи, благословен грядый во имя Господне. О вышедших, предложенных именем Господним, противлятся им. О Господи, благословен грядый во имя Господне. Не умрут дажде подвиг повем дела Господня. О Господи, благословен грядый. Камень рушения и город бившиися, бысть углом от Господа, бысть истинным паче всех наших. О Господи, благословен грядый во имя Господне. Божественная вероисповедание, другого по отце церквеприимителя во священники, священницы показа, с возопиетия велько Господу и захваления кровь праведная, отче преподобне, Христа Бога моли даровати нам велией милости. Божественное вероисповедание, другого по отце церквеприимителя во священницы показа, с возопиетия велько Господу и захваления кровь праведная, отче преподобне, Христа Бога моли дароватися нам велией милости. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пророцы проповедаша, апостоли научиша, мученицы исповедаша, и мы веровахом Богородицу Тя воистину сущую, тем и величаем Рождество Твое неизреченное. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господь воцарися, да гневаются люди, и седя на херувимех, да подвижится земля. Тебя. Господь в Сионе велик, и высок есть над всеми людьми. Да исповедается имени Твоему великому, яко страшно и свято есть. И честь царева суд любит. Ты уготовал еси правоты суд, и правду во Иакове Ты сотворил еси. Возносите Господа, Бога нашего, и поклоняйтеся подножию ногу Его, яко свят есть. Моисей и Аарон во иереях Его, и Самуил в призывающих имя Его. Призываху Господа, и Той послушаше их. В столпе облачне глаголаше к ним, яко храняху свидения Его и повеления Его, яже даде им. Господи Боже наш, Ты послушал еси их. Боже, Ты милостив бывал еси им, и мщаяй на вся начинания их. Возносите Господа, Бога нашего, и поклоняйтеся в горе святей Его, яко свят Господь Бог наш. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, услыши молитву мою, и вопль мой к Тебе да приидет. Не отврати лица Твоего от мене, в оньже аще день скорблю, приклони ко мне ухо Твое, в оньже аще день призову Тя, скоро услышиши мя. Яко исчезоша, яко дым, дни мои, кости мои, яко сушило, сосхошася. Уязвен бых, яко трава, и изше сердце мое, яко забых снести хлеб мой. От гласа воздыхания моего прильпе кость моя плоти моей. Уподобихся неясыти пустыни, бых яко нощны вран нанырящий. Вдеха бых, яко птица, особящаяся нозде. Весь день поношаху ми врази мои, и хвалящии мя мною кленяхуся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко от в век милость Его. Да рекут: избавленнии Господем, ихже избави из руки врага. И от стран собра их, от восток и запад, и севера и моря. Заблудиша в пустыни безводней, пути града обительнаго не обретоша. Алчуща и жаждуща душа их в них исчезе. И воззваша ко Господу внегда скорбети им, и от нужд их избави я, и настави я на путь прав. Внидите во град обительный. Да исповедятся Господеви милости Его и чудеса Его сыновом человеческим, яко насытил есть душу тщу, и душу алчущу исполни благ. Седящия во тьме и сени смертней, окованныя нищетою и железом, яко преогорчиша словеса Божия, и совет Вышняго раздражиша. И смирися в трудех сердце их, и изнемогоша, и не бе помогай. И воззваша ко Господу внегда скорбети им, и от нужд их спасе я. Изведе я из тьмы и сени смертней, и узы их растерза. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Во всю землю, яко молния премудрых учеников Твоих, Владыко Христе, изыде спасительное вещание, зари сущия во тьме и лютых, сыны дне и света нас соделавшие. Темже Тя вся тварь благочестно славит. Мрежею божественныя веры люди я превратише, рыбарей из глубины суетства извлекоше всех и предаше их Богу благочествующих и Тако присно величающих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святая Владычице, Христа Бога нашего Мати, яко всех Творца неизреченно рождшая, моли со апостолы священными всегда благости Его от страстей нас избавити и оставление нам дати грехов. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое аз знаю, грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех Твоих и победиши, внегда судити Ти. Се во беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и почестнее убеляюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренные. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мя от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от меня. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом владычним утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от крови, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, уста мои возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси, жертву дал бых, во всесожжения не благоволиши жертву. Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сион, и да созиждутся стены Иерусалимские. Тогда благоволиши жертвы правды, возношения всесожегаемыя, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Яко посуху пишеши славу в Израиль, болезнь стопами гонителей фараона, видя потопляема, Богу вопиную преисподней вопияше. Святии апостоле, молите Бога о нас. Свет, бывший миру, Бога глаголевий: светлыми блистаньми озарите нас, и страстей избавите, нощи и мглы искушений, Богу блаженнии. Святии апостоле, молите Бога о нас. Князи честныя по всей земли, дух вас честно постави Господни ученицы, темже воздушнаго князя победивши, верныя избавляйте. Святии апостоле, молите Бога о нас. От огня невещественнаго, яко светозарное разжегшеся углие, вещественная моя премудрия и страсти попалите, к свету бесстрастия и живота наставляюще мя. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. На небесех жилый радостно, Отче премудрый, на земли верою согласно тебе поющих, всякую скорбь сердца лукавую разжени ходатайством твоим. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. На страсти вредныя, на враги тлетворныя, на всякую льстиваго злобу укрепи ныне, отче Николае, к покрову твоему святому верою притекающия. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Уязвленных нас от невидимых стрелец врачевством твоея, Николае, молитвы претвори, яко да здраво ходити нам по путем Господним. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Веры утверждения, Церкви учителя и столпа непоколебимого исповедания тя и многосветлаго светильника благодати и уста огнедыхновенныя, Павле, проповедуем. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Павел, величайше солнце вселенныя, треблажение предлагая тя, Павла втораго, яко огнь попаляюща крепко ереси и секиру секуща безбожия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Законно подвизался еси, предбедствуя богоглаголеви, божественному проповеданию, яко иерарх верен, и удавил еси жилами твоих догматов, яко зверя, Ария суемудреннаго, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Марию Пречистую приидите воспоим, всеедину украсившую человечество и рождшую Бога Воплощеннаго, Деву же пребывшую неврежденну. Неси люд, якоже Ты, Господи Боже мой, вознеси род верны Твоих, Блаже, и утверди в нас на камени исповедания Твоего. Святии апостоле, молите Бога о нас. Божественней Дух ваша языки изворив, нашествием страшным сокрушенныя человеки к животу обновляет вами, славнии апостоле. Святии апостоле, молите Бога о нас. В разуме согрешая, кои обрящу помилование слове в день судный, сего ради вопиюти, Твоих ради, ученику, щедри мя самоосужденнаго. Святии апостоле, молите Бога о нас. Уподобившися Христовым спасительным страстем души моея, страсти летныя и лютыя исцелите, врачеве сущи, славнии апостоле. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Победы яви на душетленныя страсти приял еси, Николае всеблаженней, от нихже, зле всегда побеждаемых, нас твоими молитвами избави. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Уды плотския умертвив, воздержанием к жизни пришел еси нестареющийся, юже и нам восприяти молися, мудре, радостно восхваляющим тя. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Посещати нас от небесныя высоты не престай, святителю, отгоняй всю житейскую тесноту к Богу твоими молитвами. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Сыноположившися благодатию божественною естеством Сына Единороднаго в тварь несведе, Отцу собезначальне Павле, Павла догматов богоноснаго последуя. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. усты и сердцем и языком, мудрость и силу Божию, Слово Ипостасное Ты Христа проповедал еси, Павле богомудре преподобне, злочестиваго обличив Ария. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пресущественная власти Духа Святаго Божия, Имже Богу творимся судом праведным, всемудре, естеством Бога проповедал еси, и вседетельна, и всесильна, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Безначальна Родителя Слова, высшее всякого начала, ныне воплощаемый есть Тебе, Чистое, прият и под летом бысть лет всех превысший. Твоя Преснопасныя Богородице, живый и независный Источниче, в Себе совокупшия духовно утверди, Божественне благослове, венцем сподоби. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Ты еси Бог наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Яко сосуду сый, избраннаго Те заименить Отче и подражатель, беды претерпел еси за веру и гонения, и яко той в Рим прииде, преподобне, всюду проповедуя Троице равночестное, тем и течение во Армении скончав, достойно приял еси от Господа венец, посрамив Македониии безбожнаго Ария, тем молит Христа-Бога грехов оставление даровати празднующим любовию святую память твою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Догму божественную придержав, глагол безбожный извергл еси, Павле богомудре, посрамив Ария. Отцу бо Сына единосущно проповедал еси верное утвердив, Отче преподобне, Христа-Бога моли даровати нам велие милости, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко Деву и едину в женах, Тя, без семени рождшую, Бога плотию вси ублажаем, роде человечестии огнь бо вселися в Тя Божества, и яко Младенца доиши Зиждителя и Господа, тем ангельский и человеческий род достойно славим Пресвятое Рождество Твое, и согласно вопием Ти, моли Христа-Бога согрешения оставление даровати поклоняющимся верою Пресвятому Рождеству Твоему. Христос воскресе, Бог Господь, Честная Церковь, богоревно призывающи, от смысла чистого Господи празднующи. Святые апостоли, молите Бога о нас. Пристанище благоутешное, пристанище небурное, к тихому мя пристанищу доведите, прегрешений лютых треволнением обуреваема. Святые апостоли, молите Бога о нас. Душе моя, воздохни, душе моя, прослезися, смиренное сердце мое, к Благому отнюдь прилепися, яко да будущаго тя пламене и муки избавит Бог. Святые апостоли, молите Бога о нас. Спаса Господа молите, Спасителе Иисусе, человеков всеблаженне Апостоле, да нас спасет от искушений злых, яко Человеколюбец. Святителе отче Николае, моли Бога о нас. О врачу и святе уязвленное, от льстиваго неисправленное сердце мое умоли Благодавца Бога нашего Николае. Святителе отче Николае, моли Бога о нас. Сокрушил еси капища погибели Христов, угодниче, темже верою молю тя, Николае, ума моего озлобленное кумиры потреби. Святителе отче Николае, моли Бога о нас. Миродухновенен был еси праведными делесы, богомудре, и в мирех украсил еси престол, отче святителю Николае. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Честь многоценную твоему верху, исповедания венец, яко победоносцу живоносную десницу Зиждитель возложи, Павле богоявленне блаженне. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Якоже предподвизався благочестивых ради, всемудре, догматов приял еси воздаяние, ныне древо жизни получив, блаженне Павле богоявленне чудне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. На небес, ни земли ликоходити, идеже ноги кротких ликовствуют, сподобился еси, яко светил подвижник, и истины всечестне, Павле, быв поборник. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единосуществом Отче Спасе, яко Сын видим из Девы единосущен, нам воплотився был еси, спасти восхотев человечество. Божиим светом Твоим, Блаже, утренней Ти душу любовию озари, молюся Тя видети Слове Божий, истиннаго Бога, от мрака греховнаго взывающи. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Святее апостоле, молите Бога о нас. Путь, вводящий в живот, зело теснейшим шествием искушений и скорбей ученицы слове яве ходившия, стезю души моея угладите. Святее апостоле, молите Бога о нас. Светильницы божественнаго востока, избавите мя от тьмы страстей и сластей, помрачений, напастей, обстояний, бурей и бед. Христовы апостоли, святее апостоли, молите Бога о нас. Свитцы слова богозрачней, в книзе мя животней написастеся, умовите, апостоли, грехов моих злое растерзающее писание молитвами вашими. Святителе отче Николае, моли Бога о нас. Дреманием лености одержиму усердно мя устрой священными ходатайствами твоими, Николае. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Иисуса Христа умоли святителю Николае вечнаго мя избавити мучения. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Мирских мя соблазн соблюди и от бесовскаго озлобления молитвами твоими, святителю Николае. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Пажить ереси и гнилость уставил еси, приложив изящнейшее богомудрие врачевание, отче, исповедание твое и твоих догматов светлое ума же чистейшее и ревность божественную. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Богатно излияся Святаго Духа благодать твоим устнам, всеблаженнее поборника истины православия, крепко обретши тя преизящно верных тем просветил еси божественные соборы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ариево безбожное, Македониево вредословие, Павле, богодухновенных твоих догматов и учений испращевал еси плетение, яко Давид иноплеменника прежде сия удави, и твердо низвергл еси, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Сый превечный, ныне плод лета бысть, плоть прием, Дево, одушевленну и умну, Слово безначальное из тебе, неискусобрачное, чистое, всем поющим тя мир даруя. Житейское море, возвизаемое зря напасти бурею, к тихому пристанищу твоему притек вопиюти. Возсветил ты живот мой, много милостиве. Святее апостоле, молите Бога о нас. Яко скрижали богописанная, Духа яве честная, законоположения славнии, в душах иместе неложно, имже в писаниих упразднисте, закон мир спасше. Святее апостоле, молите Бога о нас. Душе согрешающей, обычаем же злым умовредно работающей, обращением обратися, и Господеви щедрому возопи: апостол ради слове, спаси мя. Святее апостоле, молите Бога о нас. Овцам десным сочитай мя во ужасном и страшном пришествии Твоем, избранным Твоим молитвами божественных проповедник Твоих заклавыйся за всех, Агнче незлобивый. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Светильника тя разумнаго имуще, тварь Николая просвещается зарями неисчетных чудес твоих. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Многиманный молитвенниче, к тебе притекающим, Николае, от сна злаго лености избави мя. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Избавил еси древне мудре хотящия неправедно умрети, такожде и мене избави от бед и прегрешений, Николае. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Глаголовы на высоту вредословие и Сына, и Слова Божия, Ариев тварь, низведи от тебе, окаянный, богомудрия судися. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Безумный и несмысленный и безбожный, отвергнув, отче Македоний, Божественнаго Духа, твоим крепким противлением богоявление низвержеся. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Умерщвляется пляшущий змий живительными твоими словесы, приложивый ересей полк. Святителю Божий, всеблаженнее богоглагольниче священнейший, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Поем, Дево Богомати, паче естества рождество и твою нескверную чистоту, ибо в тебе дивно стечеся девство и рождество нетленно. Приидох из глубины морския, и потопила мя есть буря многих грехов, но яко Бог из глубины воссвети живот мой, много милостиве. Паки, паки миру Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Ибо еси Царь мира и Спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. всех ныне. Понеже и страдальчествовав еси душу твою, Павле, предложи, и якоже Захарина и Авелева, ясно поет твоя кровь ко Господу. Свыше имел еси, Павле, звание, Рождество же долю от земли, яко сад красен, исполн сущих, яко от рая и процвел еси, и постом все благовоинствуя, от вони многих твоих труда, подвигов, потов, заточения, глада, жажды и всякия тесноты, вниже прошел еси благоискусно, и венцем победы украшаем вопиет твоя кровь ко Господу. Росодатель новый печатил ангел, преподобного Трохона Халдея же упояющии, веление Божие мучителю еще вопити, благословен еси, Боже, Отец наших. Святии апостоле, молите Бога о нас. Удицею слова, апостоле, извлекши всех из глубины прелести, приведосте к заклавшемуся слову нас, ради поющу ему: благословен Бог Отец наших. Святии апостоле, молите Бога о нас. Явшемуся вещию телесною, апостоле, неходатайственне беседовавши, просветитеся светодательными блистаньми его, темже мя просветите, вопиюще: благословен Бог Отец наших. Святии апостоле, молите Бога о нас. Пастыри доброго, молите. Божественней ученицы, в горах мя заблудшаго преступления взыскати и спасти, вопиющего прилежно: благословен Бог Отец наших. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Силою Божиею преблаженней еретическующих полки попрал еси и от те прелести стада твоя спас нас, Николае. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Явлейся плавающим и твой град препитал еси, страждущ душу тленнаго мя глада избави молитвами твоими, отче Николае. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Утверди, отче, молитвами твоими тебе призывающия на помощь, Николае, утишай бесовскую лукавую бурю. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Пришел еси, богомудре, к небесным, Павле, скиниям и приближився Богу причастием обожаем, божествен был еси, поя преподобней приветы отцев: Бог и Господь, благословен еси. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Во умиляемии твоими словесы учимся, Павле всехвальне, яко в солнцех трех нераздельное, несекомое почитати божество, емуже и поем припеты отцев: Господь и Бог, благословен еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Яко всесвященное, божественное и богоугодное исповедание твое, яко злато во очистився, Богу принеслся еси жертва благоприятная, веселяся, преподобне, подражанием страстей Спаса нашего, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всем ходатаице человеком един явился еси, божественнаго избавления Избавителе, всех Роче всенепорочне, емуже вси поем припеты отцев: Господь и Бог, благословен еси. Из пламеня преподобным росу източил еси, и праведнаго жертву водою попалил еси. Вся бы твои же, Христе, токмо иже хотети тя превозносим во вся веки. Святии апостоле, молите Бога о нас. Милостив молитв серпом очистити плевелы вся мыслимыя, божественнии делателе и Спасовы апостоле, яко да спасительнаго плода принесу класс. Святии апостоле, молите Бога о нас. Оледеневшия сердца обновисте ралом слова и всейшее учение честное глас сторичествующ спасшихся пожасте Боговидце. Святии апостоле, молите Бога о нас. Вражию злобу успивше, уснули есте сном праведных подобным, неусыпнии о нас, молитвенницы бывшии, ученицы слова во вся веки. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. На высоту жития светлейшаго воспеха укрепился еси, и знанием вселений богоносен чудодей, деяния различнии просвещая сущих во тьме, Николае. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. О благодати божественней бодрствующая, тя чтущия, Николае, успий злобу враждующих человек, на нас выходящих, блаженнии. Святителю отче Николае, моли Бога о нас. Иже тяжкия вражия крепостию сокруши духовною, от всех избави мя твоими молитвами, окормляяй живот мой, богомудрый святителю Николае. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Текут источники твои, догматов речи, церковней твоея кровию зачестную хранимых. Отче, вся святил еси православную веру, тебе посредством последовавшия, Господа пойте, вопиющии превозносите Его во вся веки. Святителю отче Павле, Помилуй, Боже, нас, христиан, от тихом унынии престал еси житейския треволнения отринув, и небо еси направляющи все шествия Твоя, Кормителе Господа Павлия, всехвальне манием вся творящаго, Егоже превозносим во вся веки. Благословим Отца и Сына и Святаго Духа Господа. Свет трисиянием Пребожественныя Троицы в Тя вселився, свет Тя вторый показа просвещающи собор православных, еретический же полк очи омрачающа, и Господа пойте, вопиюще, и превозносите Его во вся веки, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Глаголом пророческим последующе Дева Тя Богородицу возвещая: родила бо еси отроча всех древнейша, Иммануилом нарицаемая, Мужа ныне зовем. Господа пойте, дела и превозносите во вся веки. Похвалим, благословим, поклоняемся Господеви, вопиюще и превозносяще во вся веки. Отроки благочестивыя пищи, Рождество Богородичи спасло, вестонтом образуемая, ныне же действуемая, единую вти возвизайтети Тебе. Господа пойте, дела и превозносите Его во вся веки. Богородицу и Матерь Света в песнех возвеличим. Душа моя Господа, и возрадуется Дух мой в Бозе Спасе моем. Бога славу воспою, сущую Богородицу вся величаем. Яко презре смирение рабыни Своея, ибо вот ныне от народов вси роди честнейшую Тя, Владыко, славят безвременней. Деисты, Бога славу воспою, сущую Богородицу вся величаем. Яко сотворен ми величия сильный, и свято имя Его, и ны всего рода родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, деисты, Бога славу воспою, сущую Богородицу вся величаем. Сотвори державу мышцею Своею, расточи гордыя мыслью сердца их. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, деисты, Бога славу воспою, сущую Богородицу вся величаем. Никоже Сына и сопрестола вознесе смиренныя, а учащия исполнит блага, Бога Отца отпустити. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, деисты, Бога славу воспою, сущую Богородицу вся величаем. Воспоет Израиль отрока своего по милоти милостей, якоже глагола по отцам нашим Аврааму и семени его даже во века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, деисты, Бога славу воспою, сущую Богородицу вся величаем. Слово человеком невозможно видети, но негоже неспричиняяй дети ради, Тобою же всечисто явися человеком, Слово воплощенно, Егоже величающе, с небесным Его и Тя ублажаем. Святые апостоли, молите Бога о нас. Богочеловеком приобщившиеся и мертвенное совокупление без сравнения обожившаго со всем мире проповедующи, всех безбожныя прелести свободисте тем ублажаеми, исте присно божественнее апостоли. Святые апостоли, молите Бога о нас. Христову страсть изобразивше, апостоли, страстми и телесе различными плоти моея страсти умертвите и изнемогшую, и бедствующую, и умерщвленную мою душу оживотворите. Святые апостоли, молите Бога о нас. Путь буди ми наставляющии мя к незаблудному пути заповедей Твоих, Человеколюбче, в пропасть греховную впадшему и заблуждающу и уклоншуся, путем лукавым и бедствующим. Святителю отче Николаю, моли Бога о нас. Святителю удобрения чудес источниче Николаю, моли Бога, Человеколюбца, обрести нам грехов оставление. Святителю отче Николаю, моли Бога о нас. Ты в мирех ликийских погребен был еси, мироточиши всегда, Николае, зловония страстей отгоняяй присно. Святителю отче Николаю, моли Бога о нас. Зиждителю пришествия преддверих, не ленися, душе моя, но возопи: Николае, молитвами Христе спаси мя. Святителю отче Павле, моли Бога о нас. Всего мене самаго приношу Богоглаголеви, божественному покрову твоему, яко священномученик власть решити прегрешения от Христа прием. моих согрешений пленницы растерзав, спаси мя молитвами Твоими и божественным светом просвети. Святитель отче Павле, моли Бога о нас. Нов явился еси ревностию разжигаем, Павле преизящне, иже в раи ныне неизреченная словеса отче услышал еси, яко общник бо нравов наречения бо сопричастился еси и венец прием Царствия Христова благолепнейший. Святитель отче Павле, моли Бога. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Яко некий храм явился еси, отглагольник всякия ереси, православия же священномучениче, божественный поборник, лучами благодати просвещен, яви и светом, Павле всеславне, несозданная Троица блистаем, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Плотию из Тебе Слово всенепорочное одеявся, воплотився же, поживе в мире, яко благоутробен пребыв, не худше, яко прежде бестелесен и древлевся, мучащаго божественною силою низложи. Всяк земнородный да взыграет, Духом просвещаем, торжествуя же бесплотного Бога естество, почитающая священное торжество Богоматери Христофопие. Радуйся, всеблаженная Богородице, чистая Приснодево, достойна есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Помилуй нас, Боже. Паки, паки, мир Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи. Яко Тя хваляся силу небесную и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Во всю подсолнечную текше проповедости Христова от Девы, святое воплощение воистину от прелести, обращающе языки и просвещающе и вся научающе Троицу почитати, святые апостоле Спасовы, великаго начала пастыря и иерарха всей, председателя мирликийскаго Николая хвалим. Многи бо мужи спасения праведно умрети имущия царю является со Авлавием во сне, реша неправедное изречение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ревностию распаляем оттеплаго сердце, духовный поборник благодати явился еси, соборище еретическое мечем рассекл словес Твоих, святителю, течение же совершив, равно стоятель был еси и мученическому множеству, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Неизреченнаго чревоношения была еси пренепорочная невеста, и яко сущий честнейший храм Богородицы, свет бо превечный в Тя вселися, и родила еси Бога Слово, поюще Твое Рождество величаем, достойна всенепорочная отроковица. Хвалите Господа с небес, Тебе подобает песнь Богу, хвалите Господа с небес, хвалите Его, вышних, Тебе подобает песнь Богу, хвалите Его, вся ангели Его, хвалите Его, вся силы Его, Тебе подобает песнь Богу, хвалите Его, солнце и луна, хвалите Его, вся звезды и свет, хвалите Его, небеса небес и вода, яже превыше небес. Да восхвалят имя Господне, яко Ты рече, и быше Ты повеле, и создашася, поставия век и век века, повеление положи, и не мимоидет. Хвалите Господа от земли змиеви и вся бездна, огнь, град, снег, голод, дух бури, не творящий слово Его, горы и все холми, древа плодоносные и все кедры, звери и все скоти, гади и птицы пернаты, цари земстии и все люди, и князи и все судии земстии, юноши и девы, старцы с юнотами, да восхвалят имя Господне, яко вознесеся имя Того Единаго, исповедание Его на земли и на небеси, и вознесет рог людей Своих. Песнь всем преподобным Его, сыновом Израилевым, людям, приближающимся Ему. Воспойте Господеви песнь во хваление Его в церкви преподобных, да возвеселится Израиль о Сотворшем его, и сынове Сионе возрадуются о Царе своем, да восхвалят имя Его, в лице и тимпане и псалтири да поют Ему, яко благоволит Господь в людех Своих, и вознесет кроткия во спасение. Восхвалятся преподобнии во славе, возрадуются на ложах своих. Возношения Божия в гортани их, и мечи обоюдоостры в руках их, сотворити отмщение во языцех, обличение в людех, связати царь их путы, и славные их ручными оковы железными, сотворити в них суд написан. Слава сия будет всем преподобным Его. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его, хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его, хвалите Его Во гласе трубнем хвалите Его, во псалтири и гуслех хвалите Его, в тимпане и лицех хвалите Его, во струнных и органе хвалите Его, в кимвалех доброгласных хвалите Его, в кимвалех восклицания. Всякое дыхание да хвалит Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тебе слава подобает, Господи Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, показавшему нам свет. Слава Вышних Богу, на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти се, славословим Тя, благодарим Тя великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородне Иисусе Христе, Святый Душе. Господи Боже Агнче Божий, созинающий всемле грех мира, помилуй нас. Вземле грехи мира, приими молитву нашу. Седяй одесную Отца, помилуй нас. Яко Ты еси един, Свят Ты еси, един Господь, Иисус Христос, во славу Бога Отца. Аминь. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и в век века. Господи, прибежище был еси нам в рода рода. Зрех, Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох ночию, творити волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебя источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми мя оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети мя оправданиями Твоими. Господи, милость Твоя во век, дела руку Твоя не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исполним утреннюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Дне всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Помилуй, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Помилуй, Господи. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Помилуй, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира вере у Господа просим. Помилуй, Господи. Горче время живота нашего в мире, покаянии скончати у Господа просим. Помилуй. Христианския кончины живота нашего, безболезненна, непостыдна, мирна и доброго ответа на Страшном Судище Христове просим. Помилуй, Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Бог милости и щедроты, человеколюбий еси, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. Главы наша Господеви преклоним. Твоего есть еже миловати, Спасительне Боже наш, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Глас шестый. Бурю утишивше, лести бесовския мудре. Бурю утишивше, лести бесовския мудре, в тишины апостоли Христовы, и весь мир наставити в веру православную, и ныне молитеся о душах наших. Исполнихомся заутра милости Твоея, Господи, возрадовахомся и возвеселихомся, во вся дни наша возвеселихомся за дни, в дняже смирилны еси лета, в дняже видехом злая и презренны рабы Твои, на дела Твоя наставися ны. Память премудрых учений Христа Царя нашего достойно песню почтим, вернии. Святии ибо троическую веру в мире проповедаша. И буди светлость Господа Бога нашего на нас, и дела рук наших исправедна на нас, и дела рук наших исправи. Избранныя удиви и святыя Бог наш, радуйтеся и веселитеся вси раби Его, в аду готовится царствие свое, но молим вы и нас не забудете. Слава глас седмый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Внизшел еси во глубины духа, и яко бесплотен на земли пожив, оттуда почерпл богатство божественнаго знания, православием человеки обогатил еси, учении Твои, преподобнии Отче, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вроде Бог родился еси от Девы несказанно, Христе, и просветил еси сущия во тьме вопиющия. Господи, слава Тебе. Блага есть исповедатися Господеви и пети имени Твоему, Вышняй, возвещати завтра милость Твою и истину Твою на всяку нощь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Божественное вероисповедание, яко памяти Церкви ревнителем и священницы показав, с возопиетию велико Господу и Захарии на кровь праведная, отче преподобне, Христа Бога моли дароватися нам велией милости. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Киждый идеже спасается, там праведное притекает, и кое иное таковое прибежище, яко Ты, Богородице, покрывающая души наша? Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, о господине нашем высокопреосвященнейшем митрополите Иларионе, первом иерархе Русския и Зарубежныя Церкви, о господине нашем преосвященнейшем епископе Николае и всех во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимой стране Российской и православных людех, и о Отечестве и России несущих, и о спасении их, о стране сей, о всех воинстве ея, и о всех верою и благочестием живущих в ней. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о Господу нашему, еже Избавителю, не сводя враг, гневе избавит нашу, утвердити единомыслие, братолюбие и благочестие. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и приснопамятных создателех святаго храма сего, и о всех прежде почивших отцех и братиях, зде лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, братии святаго храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу посылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Премудрость. Владыко, благослови. Сый благословен Христос Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Утверди, Боже, святую православную веру православных христиан во веки веков. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Христу Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем самому Христу Цареви и Богу нашему. Милости суд воспою Тебе, Господи, Твои разумею пути непорочны, когда приидеши ко мне, преподлах незлобивый сердца моего, посреде дома моего не предлагах пред очима моими вещь законопреступную, творящия преступление люди не видеху, нетрепенная, сердцу строптивая, уклоняющегося от мене лукаваго не познах, оклеветающаго искреннего своего супруга неокотом, окому несвятым сердцем се не едят. Очи мои на верныя земле подвигатися, не ходя по пути непорочну, сей ми служащи, не бивши посреде дома моего, творя гордыню, глаголя неправедная, не исправляши пред очима моима во утре, изливахся грешнии земли, яже потребити от града Господня все делающия беззаконие. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Божественное вероисповедание. Им другаху Павла, тя Церковь ревнителя во священницех показав, возопиети и Авель ко Господу, и Захарии на кровь праведная, отче преподобне, Христа Бога моли дароватися нам велией милости. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Что Тя наречем, о благодатная, Небо, яко возсияла еси солнце правды, рай, яко презабла еси цвет нетления, Дева, яко пребыла еси нетленна,